Halo guys. Wow. BEDiL mainan baru guys. New Toy Guns Captain America. Kita unboxing. Red color and blue color. Oke, kita pasang dulu. Captain America Cowboy Gun. Look at this guys, ini tempat untuk memasukkan peluru. Wow, very cool. Nice. Ada satu lagi guys. Warna biru kombinasi dengan warna merah. Oke. Wow, very good. Nice. Okay, next. Shotgun. Wow, very cool. Warning, tidak diizinkan untuk di bawah umur 17 tahun, guys. Kecuali dengan pengawasan orang dewasa. Wow, very good. Look at this. M16 New Toy Gun Box. Kita unboxing. Oke guys, kita pasang dulu. BEDiL M16 ini bisa menggunakan peluru busa dan juga bisa menggunakan peluru karet. M16 Soft Bullet Gun. Wow, very cool. Nice. Wow, Captain America mask. Ooh. Nice. Guys, look at this. Air Rival.
Wow, keren. Okay, very good. Look at that, guys. Wow, tank, green color. Wow, very cool. Next. Wah, tembak-tembakan ini kita pasang dulu. Sudah siap. AK-47. Wow, cool. Look at this, guys. Radio. Yellow radio. Nice. Wow, pistol. Blue pistol. Nice. M16 gun. Nice. Green color and yellow color. Wow, very cool. Next, ada senjata laras panjang. Oke, kita pasang dulu. Sudah siap? Ini sniper.